berat. Amun kada ditolong Allah iman kita di akhir zaman nih, ya kita disuruh berlindung kepada Allah dari fitnah Dajjal. Amun Allah melindungi, Dajjal tuh mengaku apa aja, mengaku nabi kah, mengaku Tuhan kah, orang beriman tuh Allah bukakan nah di dahi Dajjal tuh betusan kafir. Nah, Dajjal ini Rasulullah sudah mewanti-wanti, artinya kita harus berlindung dari Dajjal ini, minta perlindungan kepada Allah dari fitnah Dajjal. Dan kita disuruh membaca doa saban sembahyang toh, Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa min azabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Itu mengisyaratkan bahwa begitu berbahayanya Dajjal. Dajjal itu inya tulah daripada orang tuh munsawat, artinya kada tunduk lawan Dajjal ini. Dah sebuju orang beriman kuat, amun imannya lemah tahu 4 Dajjal tuh pang akhir zaman tuh. Ujar Dajjal, langit hujan langit tuh. Ujar Dajjal, bumi tumbuhakan, pohon langsung tumbuh. Wah ini pulangan kita lihat hanya nang dukun-dukun naharat pandir ini, kita ini lakas ya kada. Di sana sakti lakas umpatan, umpatan ini lakas kita nih. Nang viral-viral tuh ketuju kita nih. Ayo nang wai ini nah, ada nang kayak Dajjal itu. Langit hujan, langsung hujan. Kayak apa hati kita kada guncang itu. Mun kada Allah nama lindungi. Dan Dajjal itu samuaan dimasukinya kecuali 2, Makkah Madinah. Karena ada malaikat bertungguan nah. Tapi begitu dihentakkan kakinya di luar batas tanah haram Makkah Madinah tuh, berjurutan orang datangan mendatangi si Dajjal nih. Dajjal tuh ada orang datang, artinya udah seorang tadi aku naik beriman lawan nikam, tapi syaratnya hidupakan kewitanku nang sudah mati. Jadi Dajjal, ayo mana kuburnya, tunjukannya belah kubur tuh keluar. Itu apa itu? Itu sebenarnya jin nang disuruh Dajjal menyerupa kawitan. Jin. Karena Dajjal begitu dizahirkan Tuhan, si Dajjal ini nih hanya bersatu lawan iblis sudah nah, untuk menyesatkan manusia. Jadi anak buah iblis kayak jin-jin tunduk napa ujar Dajjal. Suruh Dajjal jin tuh menyamar. Nang lebih mengguncangkan tuh kayak ini. Misalnya dibungin nih. Dajjal nih anak masuk, karena seluruh dunia itu dimasukinya kecuali 2 tadi, Makkah Madinah. Lalu kita ini tahu misalnya, oh si Dajjal nah, karena kita mengajuin guru-guru kita misalnya. Lalu masyarakat bungin ini menolak. Ada bapak Dajjal, ada bapak. Kada jadi masuk dahulu. Isuk hari langsung turun bencana, bakaran. Nah, itu di kitab Fathul Majid ada tuh. Ayah apa hati anja gara-gara kita pang menolak. Kalau pian tuh ada bertemu guru nang kayak itu tuh, ayah apa? Walaupun nang diajarkannya ajaran sesat,
Dosa gin nang ai dajjal tuh muncul wayah ini nih nang harat pandir aja gin. Hak maajarakan betamat sembahyang. Orang beslawar handad di kandang ayam mah pulang. Hakun ha umpat. Hakun ha mau umpati betengah malamanan. Sembahyang kada lagi, puasa kada lagi. Hanya makan pandirnya aja. Dan jadi ini dajjal akhir zaman ini juga dan keluar nangka itu saktinya tuh. Bila daerah tuh menolak kedatangannya ada bapak esok hari Allah mauji iman seorang hamba nih. Esok hari daerah tuh Allah turunkan bencana berat. Amun kada ditolong Allah iman kita di akhir zaman nih, ya kita disuruh berlindung kepada Allah dari fitnah dajjal. Amun Allah melindungi, dajjal tuh mengaku apa aja, mengaku nabi kah, mengaku Tuhan kah. Orang beriman tuh Allah bukakan nah di dahi dajjal tuh betusan kafir. Allah lihat akan. Allah lihat akan. Dan termasuk pelindung dari fitnah dajjal amun kawa diajarakan kepada anak-anak kita lah. Kita kada tahu mungkin di zaman apa dajjal itu dizahirakan Tuhan. Suruh anak-anak kitanya kan juga bila kada hafal dibaca barang mun kau hafal nyaman terbaca saben malam, yaitu ayat-ayat di permulaan surah Kahfi dari ayat 1 sampai ayat 10. Nang hujungnya itu Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Jadi mulai ayat 1, Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san syadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minina alladzina ya'maluna shalihati anna lahum ajran hasana makithina fiha abada. Itu dihafalin, itu dihafali sampai ujungnya Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Mun dibaca terus saben malam insyaallah hafal. Nah, siapa hafal surah Kahfi, permulaan surah Kahfi dari ayat 1 sampai ayat 10 tadi, Allah menjamin orang itu kada cagaran karena fitnah dajjal. Nah, jangankan kita orang awam ini, Imam Mahdi pun dengan kedatangan dajjal ini terdesak sampai di Bagana Sidin di gunung di Palestina itu. Nah ketika dalam terdesak itulah Allah turunkan Nabi Isa nang sekarang ini berada di langit kedua. Nabi Isa sebagaimana Nabi waktu Mi'raj, Nabi Isa kan berdapat Nabi di langit kedua. Nah di akhir zaman Allah turunkan Nabi Isa. Turun Nabi Isa alaihissalam. Nah begitu turun ke bumi, Nabi Isa ini diiringi oleh 7 pemuda yang disebut Ashabul Kahfi. Sampai sekarang masih guring orangnya Ashabul Kahfi itu pemuda-pemuda itu Islam syariat Nabi Isa. Syariat Nabi Isa. Jadi 7 pemuda Ashabul Kahfi itu Sidin beribadah kepada Allah, mereka beribadah kepada Allah atas syariat Nabi Isa. Nah, jadi karena itu untuk menyempurnakan makam mereka, kemuliaan mereka di akhir zaman, mereka dibangunkan Tuhan untuk mengiringi Nabi Isa, sakira menjadi bagian daripada umat Rasulullah. Jadi Nabi Isa itu turun kada sebagai nabi, kada sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi Isa itu kena nang membunuh dajjal.
membunuh Dajjal. Nah, imbas sudah Nabi Isa itu membunuh Dajjal, Nabi Isa kena umpat sembahyang nang diimami oleh Imam Mahdi tadi. Jadi kemuliaan umat Rasulullah itu Nabi jadi makmum di belakang. Nah, siapa orangnya? Ya Imam Mahdi. Imam Mahdi sembahyang, Nabi Isa jadi makmum. Karena Nabi Isa ini turun bukan sebagai nabi, tapi sebagai umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, jadi Nabi Isa berjuang lawan Imam Mahdi itu, berjuang sehingga salib-salib dipatahkan, babi-babi dibunuh. Itu akhir zaman tuh kan, kedamaian merata, keadilan merata seluruh dunia. Sampai Nabi Isa tuh bebini. Nabi Isa kan diangkat ke langit ke bebini, jadi sini bebini kena. Sehingga sidin meninggal. Nah, meninggal itu karena dikuburakan di raudhah, di pemakaman nang Rasulullah nito. Jadi kalau pian ada pernah ke Mekah melihat ada tihang nang tinggi menjulang hijau warnanya, nah nang di bawahnya itu tanah kosong, itu sagan kuburan Nabi Isa alaihissalam. Tujuh ulama di situ karena Nabi Isa dikuburakan di akhir zaman, bila sidin meninggal.